Kardon Nilimon Jerong Pipit Pinibirta Arju Ponikta BJP arat cari kacing honai api dong apu cinglok APHL siasong pen Hauraghat constituency arlo along mass joining program amai ke padupon along ke ong dong atum APHL siasong along kacing bedun. Non nangke leji MP kilik nangte bokbom si APHL siasong pen sitami aja kong kace pharang aphan pura habar ke hat constituency along jakong kace pang tangji aphan mass joining program ajai me kedeng pon. Sonsi chitini phaike thom arni havar ke hat constituency ke parlo danger so aklam along all party hills leader conference mati thi hek pen APHL sia song pen mass joining program amai ke paman pon labang so along APHL si mei phu jai kathar setami chetong don lapen bikrom hansi dhoniram ti mung dipen rongpi rajen ti mung sarkiri rongphar MS tok bilapen women wings pen rita kram sapiatum chetong don Lason si ke ong dong APHL si Central Committee do anatum chetong pon si bang so mayalong BJP asong pen bang pharoi sira krikethom Congress pen bangethom ASDC pen bangethom asong pen kadokabe pangrum pet pen bang pharoi sira Great Roxia bang phu bang phiatum APHL si asong along chepa ong don Bang pharoi sira Great Roxia tuma phan sitami APHL si me phujai ka thar pen sitami dengpon si bang pharoi sira Great Roxi APHL sia song long kaching bedun abang phu bang phia tuma phan Karbi apoho pen kachuruk padupon si bang so APHL si mass joining program me sen pen pachun pon Phuloni pen oroning te kathar Karbi Anglong news Auragat bang akipupu utor borbil pu adim daksi ni tumpi ni APHL sia meeting dolo pini APHL sia meeting ge mass joining lo lasi pharui sira Great Roxy a hemtun atum dak nang join dun lo pini la pharui sira Great Roxy ang bong don ni ge Congress pen la pen don ni ge ASDC pen don pharui sira kreke thom ke la ge BJP pen lada ke BJP kang tang ne adim lo la so adim non edum karya prong adim ke non ke sita BJP ke avedet lo non abang ke APHLC si nang join dun lap ne tum APHLC ke democratic aron gণতন্ত্র aron pensi kache dan kache song la posi gণতন্ত্র aron kache song pulote election ke contest koribo lai contest vek nang po la si election phan ni tum chi sik bom lo la pe non ke thek long ke APHLC si highway po puson anok sa ni tum ke thek long la pe ni tum ke thek long APHLC ke politics po mat politics jong jong la election ke hai lok ya phan la pukali ni tum Karbi la pen linglong so andak chelang pet nang pulo number 1 lo inglong so ya atum an chelang pet nang che bhong nang ne la pen ke itum jasemet Karbi atum bang ba tribe atum ta lo ajha atum ilitum ot adur kache largi akam jong si claim klete ilitum lake unoti thekthi athema kitab long ta tu ot adur jong si avi jat ta avi det pu kaluksan character loss is everything loss wala salam do la si itum ot adur misen nangi po bang si nitum APHLC pen jasemet akam claim ji la pen ke autonomous state ke hang lagi number 1 lo autonomous state long lete lagi itum reng un elu autonomous state ke nang vek po la pen number 1 autonomous state ke long ye phang ke number 1 lo ni tum ke claim ji la pen 6 schedule ke pang ta la lo number 1 la hini lo la pen rat atum ka ke media phan ke ot adur che lar nangi bunit tu la hello election pulote ilitum ke phak ok chu nangi poisa chu hang du nangi la son na ai ke ningkan pho apilo te aku phak ok nang ron lepo poisa nang ron lepo atovar arong atovar ahem an ke mat plaster ahem sai selip ningkan ta la son la si arni sihat ni tum Ohomia tu men da ching kilo alang litum ta pulo mat plaster hem ge nitum asam ka vilu kalau tum ta nang tum dak se ke do cho itum Karbi Anglong si mat plaster hem ke do cho an ke itum ke ake the tum ke anta itum ante plang olo milo amethang ne plang lo amethang tum ke plang ra pelang prong ye phansi la rat dom pa pi duk to ret la son si bi la pot la ke nitum lai hu alam ke che kroi dun de la pen ni litum tu ke la rat atum phansi aprang pape plang prang nang ji la pen itum solar project ke nitum kroi kri la pen la development amen en po
long li anta pon thulap la son kam bang tani tum kroi kri la long li pon po development akam po po ang long li pa chi jor lap ti la so bang ke la ke abinong ke siksidura lu ke long li jor long le an ke la ka pa chi jor tho bang ke compensation to amen ir kok aman pa chi jor thulap ti la ke bang ingraji tungi pu backdoor pen si long le nam la son si ke chia tung ki vi thu la si la backdoor pulote hem anung na thu pen ang nuo na thuang hap pengen ang lut le si ha hem anung na thu pen nang lut si long le ken nam itum tribe atum long le ken nam akam si claim la ke ni tum che kroi dun de Gautam terang ahem along duar bagori BJY emabitung atum pen pherang ke amai kang nipon Chitini phaike thom arni lakha ingkora trok duar bagor MSC constituency angkang Deitor police station ke parlo Deitor Gautam terang ahem along duar bagori BJY emabitung atum pen pherang ke amai kang nipon Nilitum BJY emabitung atum pen kopia pot si pherang ke amai kang nipon angkok malaki Angel Son Teron alangli pherang ke amai kang nipon along dolamara along ke development akam abi pinlang lapen em Richard Tobi komat ne aphan pharo pho suri si piloke lake development kalipuke chokche athima lake poisa kipike duar bagori ada tatuma phan isi kaching hon ajok apotlo lapen dolamara along development kavipuke puun e Malaysia long quarter ke akimilo lapen hospital anta longlo tet teacher atumta dolamara along ta kelonglo pusi BJY ematum pen ningjepon lapen em Richard Tobi aphan em arpupen je onon pukela ke komat pensi kipu lola pen ke komat lo order nang kipi ke nang li phan puta ningjepon tangte BJY emabitung atum pen kaningjepon alam thele arjuponik sina non head jong social media long kiklang Angel Son Teron alang li duar bagori mate dolomara long development aputhak kipudam lapen em tumphan kipin rempon alam lapen alang li pupon lo sakuri kipi takinam lahai puthak sinili ithetheni pan than poning tu paklar poning tu lalo development aputhak alang li kwan nong chini pon ne sitame nili pudami pubangke nili mithang ta alang li detong dolomora long amhang thek bong bogali lo nili tu manda kalang lo sitame nili tum ki men tu pen lo ne nili tum ki thek long ke kachini dun pen langdam lo pre non an langdam lo pulute development pulute non ke do piklo mapu alang li kwano aninge hang alang ne development nili tum chini undi kwano aninge theni chini undi boy phitsita me aprang pen nili tum langdam pen munthidam pen pute development do piklo me aprang pen dolong RCC dolong thekdam long le nili tum SDC kai re pudam Congress government hole pudam tani tum thekdam long le lapen school along punot ahem kimi ki kim aprang ben langdam lo pute non ge mipik hangyang quarter punoi malasi quarter lo langdam mo color pilap non lang mipik an stop tum ge do ning sampik lapen langdam hospital nilitum langdam lo pute angel dom hai nilitum se mhang thek paprang nilitum se pakleng nitum se phu paprang nitum pines anti drug saputha KSA asongja atum armu kache jengpon lakha khrei silangpher constituency arlo anti drug saputha KSA asong atum ahin pen bahoni adorso pen bolongkom aji ahithi an armu kache jeng asai kedengpon labangso armu kache jengpon along kache patir pipon lake bolongkom aji branch committee mei phu Robi Singh nar ahin pensi che patir pipon lu laben bangso anti drug saputhak armu kache jengmate kache songpon along kache tongdun lake central committee chunbang Bisyojyoti Teron Ojoy Rongchehon lapen KSA songjak klembang phubang bhiatum chetongdun labangso armu kache jengpon lake riso ejangatum drugs kecho ington nang polapen rakia hormu kecho ington nang po drugs kejor ington nang po pusi hang tarampon lapen drugs kecho rakia hormu kecho atoma phan nep ingnang ponang ji pusi pachini pon phuloni pen orun ingtikathar Karbi Anglong news. Today, the Karbi Student Association, Bukla District Committee, Bukla Branch Committee organized this anti-drugs awareness campaign. Why? Because these days the Karbi Anglong youths, maximum of the Karbi youths are
consuming drugs. So the Karbi Students Association think that if the KSA is not taken this initiative, then the upcoming generation, the Karbi youth will be very destroy their life. So from this platform, I would like to give a message to all the people of Karbi Anglong that those who are consuming drugs from today onward, that you are all stop from consuming drugs, because now we are operation against this consuming to those person to drugs. So the KSA always demand to the authority, the commissioner DC, that those who are consuming drugs to arrest them and put send in jail to them, because if they are not taking responsibility, then upcoming generation will be very destroyed for our society. So this is a small message from us. Arogia Multi-Speciality Hospital along Dr. Ramesh Teron, MBBS, MD, Micro, MS Ortho, RP, Akisokelang, Iruipen, Arnisi, Bhom Kuruani, Dopo. Bokajan Subdivision ang Kangalong Kido, Nong Nam Kachatang Plopa Hospital. Arogia Multi-Speciality Hospital along Non-Benke, Bhom Kuruani Tintami, Porbhai Kepen, Porbhai Hinian. Bokajan Arogia Multi-Speciality Hospital along Ebang, Eripia Kiso, Sonsi, Iwam Kiso, Kengpu Kiso, Aripi, Kiso, Haihui Ador, Jum Hekpen, Mesenpen, Sikachilang Awarsai, Arogia Multi-Speciality Hospital along Longponpo. Asam along Ketek Ser Inut, MBBS, MD, MS, Ortho, Dr. Ramesh Teron, Arogia Multi-Speciality Hospital along Dopo. Lasinon Penke, Nanglitum Pregjam, Ebang, Aripia Kiso Dopulote Guwahati, Dimapuran, Damjok Plotpen. Bokajan, Karbi Anglong along Sitami, Dolo. Pipot Mapote, Dakte Bokhet Ilitum Bokajan, Arogia Hospital along Hiti Ripen Pom Kuruani, Se, Chilangdam, Long Ikpo. Bangso Arogia Multi-Speciality Hospital along Akijoy, Ambulance Tami 24/7, Longponik J, Ambulance number 9365721819. Lapen Pharmacy Sitame 24/7, Longponik J. Bokajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. সব জানা ফেমাস ডক্টৰ ৰমেশ তেৰং তাই কালি পৰা আহি আছে তো মানে 10টা লৈকে 2টা বাজি তাক থাকিব কোনো হাৰৰ প্ৰবলেম থাকিছে ক'লে তো সব ট্ৰিটমেন্ট পাব ইয়াতে মানে সব এভেইলেবল আছে অপাৰেশন দিকে লৈ কিনা সব কম খৰচতে কৰিব তো মানে সব আহিব পাৰে আগে তো আমি কান হাৰৰ প্ৰবলেম থাকা তেমতে হাৰৰ প্ৰবলেম নহয় এনে কিবা একটা প্ৰবলেম হৈছে ক'লে কিবা একটা বিমাৰ হৈছে ক'লে আমি বহুত দূৰতে যাব লাগে গুৱাহাটী ডিমাপুৰ বা কোলাঘাট এসবতে যাব লাগে এতিয়া তো ওচৰতে ট্ৰিটমেন্ট পাইছে তো মানে সব ইয়াতে এভেইলেবল আছে সব মানে আজিলৈকে তো বেছি সাকসেসও হৈছে ডাঙৰ অপাৰেশন বহুত কিছু তো মানে আহিব পাৰে ইয়াতে মিস্টাৰ ৰমেশ তেৰং Chitini Paihini Arni, Apar Chintong, Nem Arong along Karbi, Kurpo Atum Pen Paterpi Ponsi, Football Tournament Angdung Kiti Ajaimek Kedengpon. Lason si Apar Chintong Constituency MEC Arlo Nem Teron Arong along Karbi, Kurpo Atum Pen Paterpi Ponsi, Football Tournament Ajaimek Kedengpon. Lapen labangso football tournament ajay me kedengpon along PSEC arat mate Karbi Kurpho atumsi chepater piponlo lapen labangso ka chepate pon along kijotsi angdung kiti ajay me kedengpon along timung nok hum aphan teron nok hum atum chepa hai ponsi nong I chepalong ponlo lapen labangso ajay me kedengpon along pherangki atum aphan nangke pachini pon atengke lapuson ajay me kedengpon nangkoki nonki thormi Nem ahawar arisoi jang atum aphan Aning kaparung mati bang akapreg atum ason ke pathua nata koson si eprang kengkam kachejor pon thekji mapupen bang swajai me kedeng pon pusi pachini pon
Lapen ke pachini pon thua tengke nelitung umnem ahavar kedo akarbi atumta ke pathua nathuta ninghang o sita rong arlo apa mate ke pathua thai kavedet pen ajok akisung do koklo lasinon ke khi pon bom chinthong constituency emisi avijet kro ahin pen umnem teron arong aphanta ke pathua pam nang pivek thapusi umnem arong arada tumpen kachuning pedupon tum bidarong along mate nili tumarok nili tumapia sang kangalong nang kongri te ka prangsin al tum media hoi pan kardom bajeng lo si nili tu kacithan kang tum media hoi pen Karbi Anglong arat mate Karbi akhai pan kacithan kang tum ulang podam lo je Karbi atumta no kum no kang do masuk ko si nili tu mane anu kum tin menta tine खेला बी पॉन सोनते मेसेंजी लपेन के आंसु से कार्बियानो खुम तुमता थीरा सोनते चिपांगरुंग थे का सोनते किसी नीली तुमबांग labang su umnem pias angkang mate umnem a area long adima wepin mate aklama wepin kusna me thang uwe kimi au sumat mate labang su na hokle pathudun ji pusita me labang su sumar panil tum adimak long mate pathu aklama wepin kusna me nil tum bangsu no o karbi kur pho nil tum du puchichini si nil tum labang su a tournament ipon lo den nil tum labang su tournament ki bi lake nil tum anok hum tin kan nil tum committee sengpon Komiti dan niltum dadak kiseng pon amen tadu niltum umnem area football FC si niltum topon lo kasi niltum amopen puniltum komiti presiden ben tapulo alang nilben pon lo niltum dake kisung kila labang ke aprangsi alam lo si kithe giding kidoan aphan pusta me labang so lama ba nili tumalam na julong pen labang so aklam kawe lapen ke ansu se nili tumaphan nang kirung pon thekji angsong nili tumaphan nang pitu pon ji mene pusi nili tum karbi kur pho nadang nili tum pacar le lotang ke isi atim nili tum selection aphan Kiwanji pusi nilitum no mane kahilu Karbi Anglong kunon lapen ke nohok adet kunon nutbak ke patudun thekji mine pusi nilitum bangsu anokum 14 players inut bahini